peut... Ouais. On s'arrête pas entre les textes. Enfin, tu viens et... Ouais. C'est très bien qu'on arrive après justement à essayer comme des arcs, comme des espèces de points d'orgue et de chutes, quoi. Tu as de montée, de descente, et qu'on arrive à un moment, on passe, ça s'arrête, et puis on verra ça comme ça. Bon, je vais lire celui-là. Ouais. On peut y aller, Jean-Paul? Ouais, vas-y. Ah, j'y vais. Mortel été. À un moment donné, le printemps arrivait. Les maisons se secouaient dans leur somnolence. Des explosions de glycine dévalaient les murs en meulière. Le goudron se couvrait de parcours à la craie où ciel et terre se rapprochaient. Le soir, on s'asseyait au seuil des portes pour regarder le ciel s'assombrir. Les enfants jouaient jusqu'à ce que la nuit les écrase de fatigue. Arriva l'été. Une vague de chaleur balaya la ville insoutenable. Une chaleur épaisse comme un nuage de feu, brusquant tout sur son passage. Au début, on arpenta les nuits à travers la ville, guettant la fraîcheur des parcs, l'eau des fontaines. Le goudron s'enfonça sous nos pas. Chaque heure devint plus chaude. Dans les maisons, on étendit du linge mouillé aux fenêtres pour humidifier l'air. Rien n'y fit. Une chape suffocante se répandait d'une pièce à l'autre. Les jours passèrent au gré des pics de chaleur, une onde de choc jusqu'aux confins de l'Europe. La mer même n'y suffit plus. Elle charria des poissons crevés sur le rivage, ventre retourné, dégageant une odeur pourrie. Il fallut chercher ailleurs, dans les forêts d'altitude qui finirent aussi par s'enflammer. Puis la nouvelle arriva, on l'entendit à la radio un matin. Elle circula toute la journée jusqu'au soir. On commençait à compter les cadavres. Les nuits tuèrent d'autant plus que le vent s'était tari dans la journée. Les hôpitaux donnaient l'alerte, les urgences débordaient. Ce fut trop. Alors on entassa les corps violacés dans des hangars réfrigérés. L'automne s'annonçait. On inhuma les dépouilles abandonnées sous un ciel de lin. Souviens-toi de ce que je ne t'ai pas encore dit. Souviens-toi de ce que je ne t'ai pas encore fait. Murmure-moi que tu t'en rappelleras. Même si la mémoire s'efface, même si la mémoire s'efface, le sentiment, est-ce qu'il subsistera, flottant et nous enveloppant comme dans un rêve, en engluant nos facultés de bouger et en nous emportant au-delà du vent, même dans la fatigue de novembre qui grignote ce qui reste. Nous, souviens-toi qu'il y en avait de toutes sortes. Elles s'étalaient du langoureux au griffu. Leur pression jouait aussi. Et l'on s'en enveloppait de façons éphémères, car elles scellaient notre pacte. Car elles scellaient notre pacte. Notre pacte. Sans leurs intermittences, les liens se dénouaient, les chairs se scarifiaient, l'avenir même avait mauvais goût. On les tentait, pommes ouvertes,
dans la pénombre d'un crépuscule frissonnant. On les osait dans des lieux peu fréquentables. Elles nous marquaient sans laisser de traces. Difficile alors de convoquer les mots pour en parler. Les décrire devenait plus ardu que de traverser le désert de Gobi sans eau. Les nommer était plus paralysant que d'errer en Antarctique nu-pieds. Les invoquer est plus compliqué que de reprogrammer le Big Bang. Ceux qui les fuyaient avaient la peau craquante des lézards. Elles cautérisaient les tatouages encore chauds. On ne s'en vantait pas. On les confessait parfois à mi-voix. On conservait leur réalité loin après leurs apparitions. Elles nous cernaient, parlant d'immanence et de la douceur d'être réunis. Elles nous rassemblaient et elles nichaient les têtes au chaud dans les épaules au chaud. On n'en avait jamais assez et nos désirs d'elles subsisteront même après 807 oublis. On n'en pouvait plus d'elles. Dans tous les sens du verbe. Ombre portée. Une ombre venue du ciel irradie les voies, les maisons, terrasse les clochers. Façade éteinte à volets tirés, murs terreux. Le silence s'engouffre dans le dédale des ruelles, brusquant la vie dans ses moindres recoins, tourmentant l'herbe jaunie entre les pavés. On n'entend plus les oiseaux. Un voile s'est posé sur la ville, les visages raidis sous son étreinte. Tous tendus vers le firmament, les yeux encerclés de lunettes noires. 8h07. On attend sur la plage de Dieppe. Ciel et terre unis dans un horizon grivelé préfigurent un crépuscule anticipé. Il y a des vols suspendus, des frissons soudains, le froid au milieu de l'été. Un trou noir, la silhouette lunaire recouvre le soleil. Une couronne lumineuse encercle l'astre dévoré. En bas, les visages assombris par l'ombre projetée sur terre, tremblant derrière les lunettes, bouche bée. Une onde de peur se répand, et si ça dure, la fin d'un monde. Toi, sans oubli à propos du non-agir d'auparavant. À moi, tu chuchotais si bas. Lorsqu'on racontera par surcroît jusqu'à l'omission, l'intuition y survivra à jamais. Puis, du flux, alors nous camouflons ainsi qu'imaginant, poissons nos raisons d'y partir. Nous transportons toujours si loin du sirocco. Pendant, poids plus tracas automnales, chipotant. Ici, ça survit. Qui? Nous. Nul oubli par toi, mais quoi? Il y avait moult amabilité, tandis qu'on s'alanguissait du nonchalant au griffu. Alors qu'impulsion jouait aussi, on tapissait nos corps façon bolduc, caduc, car
on ratifiera nos contrats. Aussi, sans blabla. Sans discontinuation, nos joues dissous. Pour nos chairs, l'oubli molle. Plus tard, avait mauvais goût. On osait à la main jusqu'au clair-obscur, à l'avant-nuit, frisson par surcroît. On osait dans coin ou pays opportun. Frisson nous marquant sans souffrir. Hardi, y convoquant moult mots, ragots plus abscons que parcourir toundra jusqu'à Gobi sans H2O. Narration comme on s'y ankylosait via l'Antarctique sans oasis. Invocation ou obscurcir jusqu'à la fin du Big Bang. Bravo, bis. Qui fuyait, cuir craquant de rossard. Adoucir tatou frais ou chaud. Parfois, à mi-voix, chuchotis, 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 chut, chut. On gardait ton machin loin dans la pampa. Ça nous bloqua. On parla satisfaction, union, réunis, ça nous ralliait au chaud, au chaud. Jamais ça suffit. Nos amours subsistants suivant 807 oublis. Plus pouvoir faire vis-à-vis ça. Dans coup, logique, pouvoir.